Ne. Îda Qurbanê da qurbana jî. Ne. Kitabul dam ki. Belê zonan kerem. Udhiye bi dammil hemzeti ve tecdidil ya udhiye. İsmün lima yudahha bihi. Navê wî mayê ku pê tê şerjêkirin, duhkirin, dahkirin, tedhiye. Kat dahiyetî. Çawa dahiye ismün lima yudahha bihi ye, udhiye jî ismê ma yudahha bihi ê pê tê qurbankirinê yanî navê wê heywan. Hiye ey tedhiyetu kema fil muherrerî ve geyrihî. Çawa ku muherrer û geyrê muherrerê de tedhiye sunnetun. Yanî qurban jêkirin sunnet. Fî heqîna di heqê me de ne heqê pêxember de. Heqê pêxember de wacib e. Muekkedetun sunnetkî bi xêr e. La tecîbu wacib nine udhiye îlla bi îltîzamîn ku li xwe lazimê xwe bike bi nedrî bi nezrê lazim. Seyda fî heqîna yanî ne heq ne qurbana me ye. Seyda fî heqîna yanî ne di heqê pêxember de di heqê pêxember de wacib e. Tişte bi got fî heqîna di heqê me de di heqê pêxember de bi got wacib e. Îlla bi îltîzamîn bi nedrî li xwe nezr bike yanî bêje aviya qurbana me em ê şerjê kin. Avê gavê îşê xerabû. Belê. Ve yusennu sunnete lî mirîdîha ê ku îrada qurbanê bike ella yuzîle şi'rehu miyê xwe yê rî, ê binçeng, ê berzik, ê filan simbêla jê neke. Yanî Wela zuferehu hîlokê xwe jê neke. Evê xwe ya evê heywanê? Eleqedara heywanê jê ê xwe jê neke. Ya. Tabii çima jê neke? Tamam. Çimkî ev heywana ku jê dike her perçê wî miyê wî edayê wî dibe sebebê azadkirina bedena meriv ji agir. Îca sunet e ew bedena meriv miyê meriv jî meriv van roja jê neke, meriv qurbanê jê kir ê jê kir ku ji bo bibe bedela wî jî ha. Belê zon. Bedela ê ku meriv davêje ha. Tamam ez zon. Fi eşrî zilhicce heta yudahhiye heta ku qurban bide hêjê ke. Belê. Ve en yezbeha ey udhiyete udhiyê jê ke bî nefsî bi destê xwe jê ke. Ve îlla ku nikaribe jê ke feyeşheduha Belê. Bira hazirî jêkirina wê bibe. Belê. Hazirî jêkirina wê bibe. Rewa rîwayet kiriye Eşşeyxan Abu Muslim Buxarî ve geyruhuma ehadîse hedîsê tedhiyetihi sallallahu aleyhi ve sellem hedîsê jêkirina qurbandayîna pêxemberê me bî nefsihî bi nefsa xwe ku wî jê kiriye wî ew ke tedhiye kiriye ve Muslim Muslim jî rîwayet kiriye hedîse Îzâ ra'eytum hilâle zîlhicce Wexta ku we hîva Îda Qurbanê dî, yanî dehekê hecî ya we dî. Werade ehedukum en yudahhiye ku yek ji we îrade bike ku ji xwe qurban jêke, felyumsik en şi'rihi we asfarihi bila miyê xwe û nênokê xwe jê neke. We fî riwayetin di hedîsekî de Pêxember yanî teşdîd kiriye gotiye fela ye'xuzenne min şi'rihi we asfarihi şey'en hetta yudahhiye Bila miyê xwe nênokê xwe tiştî jê neke heta qurbana xwe bide. Wel Hakim jî rîwayet kiriye hedîse Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem qale li Fatîmete aleyhisselam Qûmê îlâ udhiyyetikî Rabe bi bal qurbana xwe va feşîdîya hazirê wê bibe. Feinnehu hal durum ev e, çima hazir be? Feinnehu şen bi ewwelî qetretin min demmîha bi ewwelê xwîna rijandina xwînê xwîna wê qurbanê yexfîru lekî ma selefe min zunûbîkî gunahê te yê berê Xwedayê efû ke. Weqale Apo Hakim gotiye hedîsun sehîhul îsnadî, hedîsî îsnada wê sehîh e. We qewluhum qewlê wan ku dibê sunnetun eradû sunnete kîfayetîn we sunnete eynî. Yanî sunetul kîfaye, sunetul eyn. Du sunet. Çawa yanî? Weka weka ferz û kîfaye û ferz û eyn. Tu malê de teqekî, tu di malê de bi tenê. Ji te pê ve kes tune, ev ya sunetul eyn. Mele. Feqet bi aile ne, ev ya sunetul kîfaye. Yek ji we jê ke ji berê din re kafî dike. Eh. Xweş. Tamam. Bele. Lîma seyetî ji mayê ku re enhim ji ulemayê şerîetê. Wela tesihhu tedhiyetu min heysu tedhiyeti bîha ji heçet qurbankirina pê ne caîz e îlla min îbîlîn we beqerîn we xenem. Yanî mêrik mirîşkê şercê dike divê bikir qurban. Olmaz ki. Wela tesihhu ne sahîh e îlla min îbîlîn we beqerîn we xenem. Îxtîsaran alel waridî fîha anîn nebîyî sallallahu aleyhi ve alîhi ve sahbîhi ve sellem ve eshabî ridwanullahî teala aleyhim îla yewmîddîn. Yanî pêxemberê me û sehabîyê wî sadece deve, çêlek, pez kirine, emrî ser viya berjêrkirina. Pekî deve, pez di wê rojê çendekî wela îzal bû min û yekî me şer kir, em bi dîsa jî mesela şerê xwe jî bêjin. Ve şertu îbilîn en yat'ane fî seneti sadisetî. Şertê deva ku şercêkî sala gere pêncê wê qediya be ketbe şeşa. Ve beqerîn ve me'zîn, çêlek û bizin, şertê wê jî fî salîsetî, di dor qedan min ketbe sala ditiya, bizin jî ya waya. Ve de'nîn mî fî saniyetî. Ketbe sala didiya. Îsal çûme cîkî bi ku bila merivkî me qurban dide, em dixwazim heywan bigirin. Lê binerem, lê ne bi gola heywanê te çûçkin rê berxa lê dixe. Ne berxin ku erê û şeşmeyî ne. Bi ku şeşmeyî ji qurban re nabin, gere enindik pez sala wan biqede, bizin jî du salî. Got ya got şêx gotiye şeşmeyî dibin, got tu dibêyî nabin. Got tu zanî şêx zanî, got dayê derê gotiye şeşmeyî, şeşmeyî dibin. Ve yecuzu ve nifî saniyet. Ve yecuzu zekerun ve unsa ve xesiyun. Durust e nêr, mê û ê xesandî jî. Ve ta'inu fî saniyetî ew ava ku ketiye sala didiya, sala xwedanê ketiye sala didiya, huve el ceze'u vel ceze'et. Tam yanî ava nêra mê Pez û mêya pez. We fîma qeblehu di berî ku sala wê biqede bikeve sala didiya navê wê çi ye? Es-senî we seniyye. Navê wê yanî senî û seniyye yanê ku xwe gote şeşmeyî jî dibe ya. İşte navê wê senî û seniyye te ew ya nav. Rewa Îmamu Ehmed rahimehullah. Hedîse Dahhû bil-cez'i mined-de'nî, Ku te qurban bidin di sala wê qediyayê ji miya, feinnehu caîzun, ew ya caîz e. Ketiye sala di diya, belê. Welî Welî Îbnî Mace nehwehu benzerê wî jî ewa hedîs rîwayet kiriye. Belê. Werewe Şeyxan Muslim Buxarî rîwayeta Qewlehu sallallahu aleyhi ve sellem li Ebî Burde fi tedhiyeti bi ceze'etil me'zî ku bi yek bi bizineka yeksalî daye. Tamam mı? Bi ceze'etil me'zî bi bizina yeksalî Pêxember gotiye Welen tecziya en ehedîn ba'deke. Ji te bişûnda ji kesê re kafî nake, yê cî nakeve, cî Yanî, dane. yanî ancax ji ber hevkî ve dibe, belê. Na, na, yanî te daye ji te pê ve bira kes nede. Yanî te daye te wa îsalekî belkî dormayî tune bîye, pêxember got te, te daye ji te re bîya kafî yeter, feqet ji te pê ve daha kesekî bira wan neke. Ha, tamam. Welem tecziye an ehedin ba'dek. Tamam. E innema teczi'u seniyetu ve seniyyu Ancak cezae kafî nake, senî û seniye kafî dike. Yanî cezae eva çend salî ye? He, gotiye binê, Enne Eba Burde fi tedhiyeti bi cezaetil me'zî. Tamam. A, bi yeksaliya bizina daye. A ew nabe, gotiye gere belê. Yeka di salî be. Gotiye ve innema tujziu es-seniyyetu ve seniyyu a ku du salî ya. Ha, tamam. Yanî bizina du salî ya bizina bizina nêriyê du salî ya bizina du salî. Tamam. Ve yuqasu binê pêxember gotiye di bizinê de gotiye. Tamam. Ve yuqasu bil ma'zi el beqeru wel iblu. Ew jî gere du salî be. Belê. Kêlek wel iblu deve. Gere du salî be. Wel xesiyu. Na Xesî ew. ce çi ye? Ma Ew çûn. Wel xesiyu îja xesî ew mana xesiyê dibêjan. Ew çûn. Wel xesiyu ma qutiya xisiyahu. Tamam. El cildetel beydateynî. Tamam. Yanî çermê her du hêkî wî jê bûye, Belê. kurt bûye. Belê. Ev xesiyawû divê misenna xesiyetîn. Tamam. Wehewe ev ya ev tesniye mîne newadir. Tesniyekî awa kêm kêm hebe. Belê. Wel xesiyetanî el beydetanî ewan hêkan e. Tamam. We cubîle ma quti'a minhu ê pekî ewa ewkî wî çermî wî jê dibe. Ew çermî jê bû jî ew jî nuqsanîkî ye jê re. Îya dibê we cebere ma quti'a minhu tiştê ku jê hatiye jêkirin ew çermê wî çi ziyade çi zêde dike? Ziyadetu lehmî tîben we kitrete. Gundî wî jê dibe hindî ranabe ser heywana mecbûr dimîne Xwarin dixwe goştî wî zêde dike û goştî wî xweş dibe, tama wî xweş dibe. Mele. Te divê bîna nêriya jê bê. Mele. A wisa dibêjin ew tiştê me kî rast e. Wel be'îru wel beqeretu ey kullun minhuma deve û kêlek kafî dikin yujziu en seb'etî ji ber heft heva yeterî dikin. Mele. Weşatu tujziu en ehedîn ji ber yekî xwe kafî tê. En wahidîn e sêda en ehedîn nîne. En wahidîn ji ber yekê ve. Mele. We în kane lehu ehlu beytîn eger di hindî mêrik şezê kir mala wî de aîla wî gelek hene hasele sunnetu li cemîî sunnet ji seva re jî hasil. Ew de sunnetu kîfaye wisa. Mele. Ve keda yuqalu fî kullî wahidîn mine's-seb'etî. Eynî ku yek deveyî şerjêke eger ku ayla wî gelek be ji ber wan teva re yê tenê. Mele. Fetedhiyetu sunnetu kîfayetîn li kullî ehlî beytîn. Tamam. Qurban dayîn sunnetê bi kêfbûnê ye yanî me bi kêfa xwe bide yanî bide bide nede nede ji bo her ehlê beytî ku ehlê malek. Ku ayla wî ayla wî ayla wî hebe sunnetu kîfaye ye. A. Ê ku aîle lê be. Yanî ji ber teva re kafî ye. Tamam. Ey we sunnetu eynî limen leyse lehu ehlû beytî. Tamam. Îca ê ku ehlê beyta wî tune be, mala wî gelek nîn bin, sunnetul eyn e. Ew jê ke tamam jê re qediya. Qediya. Ew ke ber wî, ev be sunnetu eyn. Belê. We kullu minel be'îrî wel beqeretî weş-şatî Ev be'îr, beqere, şat yeqe'u ale zekerî wel unsa. Firq tune. Belê. We îzau kullî minel ewwelênî ji be'îr û şat, beqerê, devê û kêlekê ya ga, firq tune, ewana îza dikin enî seb'etê. Îza wan ji ber seb'etê ve meqîsûn ala ma fî hedîsî Muslim tê qiyaskirinê ser û mayê ku di hedîsa Muslim de en Cabir ji Cabir Neherna ma'a Resûlîllahî bil-Hudeybîye, Di Sulha Hudeybîyê de ku em ê biçûna umrê û muşrîkan nehiştin ku em herin umre bikin, Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji umrê vegerandin tevî sehabîya, tevî ku çûbûn nê ber Mekkeyê jî yanî nêzîk bûbûn jî, ayîca dibê me şercê dikir, Devê bil-Hudeybîyetî el-bedenete wel-beqerete, el-bedenete an seb'etîn wel-beqerete an seb'etîn. Mele. Mele. Ey fî't-tehellulî lil-îhsarî anil-umretî. Tamam. Ji bona ku em xwe ji îhramê umrê vekin, ji bona ku muşrika neşine em herin Mekkeyê umrê bikin, Ayşe me radibû dewsa hesra me çêbiye, me ji ber heft heva devek şerjê dike, kêlek şerjê dike. Men. Anil umretî wel bedenetu el wahidetu minel îbîlî yeka ji deva re tê. Men. Pekî me vana te fehm kirin we efdeluha eyl udhiyetî en başê udhiyê be'îrun deve ye. Summa beqeretun sera çêlek, summa de'nun mî. Sümme ma'zun bize. Ev ya ez olan bi heseb ku goştê wî pir a, ne ku goştê wî xweştir û baştir a. Ew ê ana were. Wela keda fi asli rawdati, di aslê rawdê de awa ye. Wela hacete ila zikril exîrî iz la şey'e ba'dehu. Ne ware? Mene. Îhtîyaciya bi bal zikrê exîr ve tune. Go, Afdaluha be'îrun sümme beqeretun sümme danun sümme ma'zun. Ê. Keda fîha ve la hacete îlâ zikril exîrî iz lâ şey'e ba'dehu. Ev dibê çi? Yanî me'zê, em ê exîr me'ze. Go, Ve afdaluha be'îrun sümme beqere sümme dan sümme ma'z. Awa go. Keda fîha fî. Ve lâ hacete îlâ zikril exîrî iz lâ şey'e ba'dehu. Mene. Yanî îhtîyac ba zikra me'zê ve tune. En son me'ze. Çima? Çimkî ji wî şûna tune yekî ku çimkî dibê efdal be'îr, di pey re efdal çêlek, di pey re mî, yek di pey re mî, di pey mî de ji xwe dibîne me'z. Îhtîyacî wa ji keyî ve tune yekî zikir kiriye ama terdanî baş zikir kiriye. Sume dayanin ê çima sume me'zûm bêje tiştî heye? Ê dibê efdal û be'îr tamam. Ew efdaltirê çêlekê ye, çêlek efdaltirê ji danê ye, dan efdaltirê ji bizinê ye, ji bizin jî efdaltirê ji yekî heye. Ha, ew sume. Lema efdala da ye, ya ne efdalekî, efdalê yekî nîne, ji ku son e. Yekî ba ji key ve tune ye, hema ji kê kî ye terden lî be. Xweş a. Ew efdaliyet ku xwe de ser, efdaliyet ku xwe de ser wê derê. Tamam. Wela hacete îla zikê lexî. Çima îzla şeye ba'de û tiştî wî de tiştî tune ye. Belê. Ve fî şerhî wel muherrer, şerha Rafi'î û di Muherrerê de gotiye, Wel bedenetu ehebbu minel beqere, wel beqeretu ehebtirî mineşşatî, weşşatu ehebbu minel ma'zî. Ve fî sehîhey hedîsî şeyxeyn Muslim Buxarî, Ewa gote Pêxemberê me selat û selamê Xwedê li serê be. Fî rewahî lil cum'atil mezkûretî fî babîha, di çûndina bi bal cum'eyê ve ku el mezkûretî hatiye zikirkirinê ev cum'e di babê cum'ê de di wê de gote çi û teqdîmil bedenetî simel beqeretî simel kebşî. A wisa got. A gote ewilî gotiye ê ku ewil here Li mêja cim'ê serê sibê zû here belkî bi devekî şerjek. Di pey ra gotiye çêlekî, ê di pey da gotiye baranekî, ne gotiye daynekî. Tabî baran ji miyê daha pirtir e goştê wê yanî. Ne wisa? Tabî. We seb'u şiyahîn, heft mî afdalu min be'îrî. Çêlekî çêtir e. Ew beqeretin ya ji devekî ji çêlekî çêtir e. Çima? Lîkesretî demîl muraqî. Xwîna ku tê rêtin pir e. Ev tiştî ecayîb a. Yanî di vir de îja afdaliyet ayrî çêbû a. Ewliya yanî ku tu heft pez şerjêkî tu devekî şerjêkî heft peza şerjêkî ya devekî şerjêkî. Devekî heft pez ji devekî çêtir. Manayê ev e. Çima ew xwîna ku tê dirijandin pir e. Weşatun afdalun min mişariketin bi qedriha fî be'îrî. Mesela pezekî tu şêkî ya tu bî şirîkê ortaxê devê di heft me bi heft merivî. Ama tu mesela tu di du paya hebî elbette ki ha baş e. Ne wisa? Ê devê baş e. He? He. Yanî tu bêjî tamam ez jî şercê dikim ez ortaxê we em pênc hebin ê min bila du par ji min re bin. Ê ku tê du para ji xwe re nî taqsimîş bikî ew ya çêtir e ji pezekî. Ji pezekî ye. Ama ku tu bê he? Yanî du par ji pezekî çêtir e. Du parê devê ku tu ji xwe re anî daxitmîş bikî ji pezekî çêtir e. Ama tu bê parkî ji min re û deve pezê bidî pez ji devê çêtir e. Ê rast. Ew beqeretin. Çima lîl înfîradî bi îraqetê demî. Ew xwîna ku tu rêjî tev ji te re ye. Te xwînkî bi serê xwe te xwînkî ji xwe rêtiye ew bi xêrtir e belê. Ev ya tişkî din ket bîra min eqlê min. Çend roj berê melekî fetwakî hewa dipirsî. Digot kî qurbana jê dike. Efendim van qurbana goştê wan dibin defin dikin. Nagê feqîr. Belê te behs kir. Hela îslam qanqilma van qasî jê ke goştî dibe Afrîqa mefrîqa. Belê. Ku êd nêka meriv desta jê dike li van meriv saetkî di saeta li wê derê dimînin kesê ji xwe re bir bire nebir davêne kepçe û dibin defin dikin yanî kes jê fayde nabîne. Li Siûdî wisa dikin. Erê Siûdî wisa dikin. Ama Li gor dişûna viyada meriv li memleket pere we ya xwe pere şerjêke bide ya qurban li memleket şerjêke wan ceza mezayê xwe halbukî dema wî bila tê fehmkirinê mihaye jê rêtina xweyînê ye. Ez zonim rêtina xweyînê jî yanî heta tebluxe el hedyu mehillehu gere li wê der were şêkirin ha li wê der neyê şêkirin nabe. Tê gere li wê be yanî mexsed jê rê bira qet yanî zayî be bira qet zayî be. Belê zonim. Waya tu emrê Xwedê bi cî tînî mesele ew e. Belê zonim. Ez wisa fehm dikim. Belê zonim. Ve şertuha ey udhiyeti litujze'e ya litejzi'e ji bo ku yeterlî were kafî bê, selametun min eybin yenqusu lehmen, selametê ji eybê ku goşt kêm dike. Fela tujzi'u kafî nake eşfa'u, eşfa kî je? Ey zaibetul muxi min şiddeti îzali enkî zeîf bîye mêjî mêjî di esî de dibê neqs. Mel. Wel muxu duhnul îdamî. Mux çi ye? Yaxa esîya ye yanî mêjî esî ye. Mêjî ye mêjî belê. Mêjî esî ye. Mel. Wela tujziu eşfau we mecnunetun. Mel. A dîn jî na. Ve hiye letî testedîru fîl mer'a ve la ter'a îlla qelîlen fetezil. Mel. Ew ava ku di çayirê de li dora xwe diçe tê naçêre, êndik diçêre zeîf dibe. Ew jî na. Mel. Ve meqtu'etun ba'du uznîn. Hinkî guhê wî jêkirî be. Mel. Ê me tişkî ji guh jêkirî ve nabe ya henîfiya dost be bê jêkirî be. Mel. We înkane gojêkirin yesîr e. Mel. Wewe kema qale l-îmamu ma la yeluhu n-neqsu bihi min. Cida wela melekî bi miqdarê qasê çi. Me got mecnûnetun jî nabe, we meqtû'etun ba'du uznîn jî nabe, we în kane yesîren we kema qale l-îmam ma la yeluhu n-neqsu bihi min bu'dî. Yanî ji dûrîtî ve jî me re lê binêre nuqsanî pê çênabe yanî ji bo. Mel. We fîhî wechun ku hindik be ennehu la yedurru. Mel. Ev ya baş e. Mel. Wechun ennehu la yedurru. Çimdî gojêkirin ayrî ye, goşexkirin ayrî ye. Goşexkirin dibe, gojêkirin nabe. Tamam mı? Mel. Mel ez zonim. We zatu arecîn û ewrîn a ku seqet be, kor be ew jî nabe. Mel. We meredîn, we cerebîn begînîn. Nexweş be. Ew cerebe ya cur be ez zonim, cur, cur. We bi deqe betayî binêre. Wela cereb dibêje. Ya. Wela bi Xwedê. Curb ew ka yanî ev gir e gir. We cerebîn dibê beyînîn dibê. Heta cerebîn beyînîn dibê bi fethî rayî dibê. Tamam mı? Tamam. İşte gurrîtî gurrîtî fil erbaetî. Belê belê. Vana tevî her bahar çawa da her jî nabe. Wela yedurru yesîruha liennehu la yuesîru fîl hindikê vana tişkî nabe. Wela feqdu qurunîn. Tamam mı? Û ê ku lîntîfayî neqsî lehmê, ê ku qurocê wan tune be ew jî zirarê tune. Çimkî. Yaxud da quloçî şikiyaye zerarê tune. Çimkî kêmasiya goşt pê çêna. Ve keza dîsa zerarê tune şequ uzinîn goh biqelêşat, goh qelaştin. Goh jêkirin dibe, goh qelaştin nabe. Yanî goh qelaştin dibe, goh jêkirin nabe. Ve xerquha qulkirin. Tabî qulkirin du qulkirin e, şeybî ya jî bê. Qulkirina bi ewkê şişkê te ra kî qulkî ayrî ye, qulkirina ana ku qul dikin perçe jê dikin a wî ayrî ye. Ew evê perçe jê kin nabe. Mene. Em ji hev fehm dikin bêjin çi. Mene zona. Ku goşt pê ra jê bibe. Ewan berçe dayîna mayîna ew kê wan hene ewa kaxis pê qul dikin ji bo ku têxina dosyayê. Tê jê dikin. Mene. A wana jî guhê heywana jê qul dikin, a wana nabe. Ama qulkirina mesela bi bismarkî û ya bi tiştî dû ji qul dike ev ya zirayî. Na durûf îlahse. Îçima îzla neqse fîha. Sayîn tê. Qultu el asahul mensûsul menqûlu fî şerhî anîl mu'zemî ji pirê ulema yedurru yesîrul cirbî cerebî. Kurîbûna hindik jî zirarlî ye. Wallahu alem çima gotiye, Li'ennehu yufsidul lehme goşt xera dike, welwe dike û bes xera dike, ve tebi'a fil Muherrerî vel Gazalî vel Îmamî. Di vir de Abu Newewî bûye tabê Muherrer û Gazalî û Îmam Heremeyn a. Ve fî sunenil erbaati ve geyrîha hedîse, hedîske wiha ye, Erbaun la tujziu fil edahî gotiye Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem. El ewra'ul beyinu ewruha, eva ku ewr ser çavê wê ewrîtiya wî bellî ye. Vel merîdetul beyinu meraduha, açix nexweş e. Vel ercaul beyinu ercuha, açix seqet e. Vel ecfa, eva zeyîf. Ve sehahehu İbnu Hebban ve geyruhu, geyrî İbnu Hebban. Ve wechu muqabilil asra fi şeqqil uzni ve nehvihi enne mewdi'ehu yetesellebu ve yesiru celde. Mewdiyê go ewk go şeqkirinê go esah go dibe. Go dibe şeq dibe. Îca muqabilî dibê nabe. Çima dibê nabe? Dibê enne mewdi'ehu ciyê şeqê yetesellebu hişk dibe ve yesiru celde dibe çerm Ji goştîtiyê dikeve. Kêmasî dikeve kî belê zor. Neqel musennifî. Em hinkî dijî bixwînin ji bona ku dersa ji pê re va vî bawî biqeda. Em bên ve yedxulu weqtuha em bên ser wextê. Yanî bira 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 dersa di diya em idî were ser feslul eqîqa belê zor. Kirin belê zor. Ey Xwedê biqedî. Belê zor. وتنبيه نقل المصنف في باب زكاة الغنم من شرح المهذب عن الأصحاب أن الحامل لا تجزي. هذه أن الحامل لا تجزي. أبيا خوش ها. أنظرم أبا بحملة جرى نبا ها. أجواب لا تجزي. شما تشنكي تشكي قوي ويجي ببه. لأن المقصود فيها اللحم. وحيدا مقصود گوشته. و حمل يقل گوشت هندك دبا بسبب الحمل. بخلاف الزكاة زكاة لا دبا كما لقصد الناس. تمام خوش. غاية ناس. بله اون کار قوي من اجرا بله. بس. بس از اونا امین در سادنه بس يصير وقتها من قوي. در سادنه درجه. مش كده خاطر الزكاة بخار النتيجة حشبها ما يمكن من. ولا تو زانی ما اینو هندک کن یعنی تو زانی. ما اینو هندک کن دا. والله هي برا يا. نه برا من كلش بخوين زلمه. ام بخوينش بونا بس باریک ما اینو هندک خوندی شو نیم ساعت کی من نخوندی ایو. زق بس يا زق زق خالو. والله اجبر شي ما زلمه ام هنكي بخوين اذا تبي ناي. كل وقتها التضحية كما في المحرم داخل دبا إذا ارتفعت الشمس روبلا كرمحين يوم النحر وزعيدي قاندي رمكي بلمبه. ماله. وهو يوم النحر العاشر من ذي الحجة رواده حجية. ماله. وفي الشرح بشرح رافعي ده وتا. ويدخل وقتها بدخول وقت صلاة العيد. وقت المجا عيد وقتها يشبه تمام. يعني. ثم إذا ارتفع الشمس كرمح يوم النحر ثم مضى. قدر ركعتين خفيفتين بقدر ركعة المجا عيدي. وخطبتين خفيفتين خطبة تشك. أوانا جا درباس من هيجا. ويبقى أبو وقت جي لميجا عيدي بشتي خطبة عيدي دوام دكا دسبي دكا حتى تغرب الشمس آخر أيام التشريق الثلاثة بعد العاشر. حتى أو سيروجي بشتي رجعي حتى وانا. قلت ارتفاع الشمس فضيلة. يعني جروب بلند بهنا ذكر أبيا قنجتية والشرط طلوعها. شرط أما هو باقي تمام. ثم مضي قدر الركعتين والخطبتين. أو الشرط. بشتيكو تخمين بقادي كمال درك على الميجا عيدي بك والخطبة كي تخطبة جيبو خلينا والله أعلم. هذا مبني على دخول الوقت صلاة العيد بالطلوع. هذا مبني روجا عيد الميج وقتاوي باشانجي جاوي دركتنا روجي. كما تقدم في باب يا باب إلى درباس باب صلاة العيد درباس. نعم. والأول قولي أول كتبي قال الرمح كي ببرا درباس خطبة الجمعة عيد البيكرني أبيا على دخوله بالارتفاع المحكي هناك. بارتفاعه. يعني قلت يعني لما يجي عيدي أنجا قروب بلند بما بقدر الرمح كي نوصل. إيه نعم. مالي. الارتفاع المحكي هناك. نعم. والمحرر أبو رفعي المحرر لا تبع الوجيزة يتابع أبو غزالي الوجيزة دا هنا دفتا. هنا وهناك. وهناك لويدريش. يعني دبابة أضحية داجي ودبابة الصلاة داجي دو هر دو جيا داجي بيت تابعي وجيزة. تابعي وجيزة أبو غزالي نانكا. تمام محرر بيت تابعي وجيزة بل أسمع عندك منظومة. ويعتذر عنه في الشرح شرح عزي واخذ بأن كلا على رأيين. أو أنا هيك شرعي. لا لا يعني قلت أبيك أزونا يعني قلت أبيك كنت بيجا قدر الرمحكي لسر قرشكي أبيك كنت بيجا أما روبا بيجا أو هيك قرشكي نوصل. كل شيء وأنا هيك غير. نعم. وروى الشيخان أبو مسلم بخاري حديث أو رواية كريه. إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا إشتك أمير رجع عيد قربان أمي بك نصلي أمي المجا عيد بك ثم نرجع مهر مالي فننحر أمي قربان خشيك فمن فعل ذلك إكوابك فقد أصاب سنتنا أو تم إصابة سنة مكري. رسول يقول. وروى حديث أنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي العيدين مجهر بعيدتك قبل الخطبة. يعني وكي جمعين المجا عيدا بين خطبة. أنا يصلي فيؤخذ منه ما جيت فهم كرني أن أول وقت التضحية بعد الصلاة والخطبة. راس من. يعني وقت قربان جي كرني بشتي لميجي خطبة دي. لا وقت يعني قرم حكي جرا إلا بلند ببا وصلينا بلند. وروى ابن حبان حديثة حديثة كل روى كل أيام يأخذ كل أيام التشريق ذبح. أظن في كل أيام التشريق ذبح في يعني في هي. نعم ده أمضى في حديثة كل أيام التشريق ذبح تمام. في كل أيام التشريق ذبح. نعم. ومن نذر أضحية معينة. نعم. إنكو نذر كربتك معينة هذا قربان هذا قربان مي. نعم. هذا يا تشريق الشركي بابا ما اشتريش بقرباني. فقال لله علي أن أضحي بهذه الشاة باب بهذه الشاة سر خديرة لسر مبا كذا بذق أشياء كم قربان مثلا الذين ذبحها في هذا الوقت. Di vî wextî de û gerek jêke, fe în telifet qeblehu di berî wextê de fela şeye aleyh. Tiştî serê de. Çimkî gotiye ez hêviya bûm. Hêviya tê dikim kî di îda qurbanê de ye. Berî îda qurbanê telef be zirarê tune. Berî telef nebe ger îda şer jêke. We în etlefa ku ew telef bibe tiştî nabe. Ema we în etlefa eger ew telef bike. Lezimehu en yeşteriye bi qîmetiha misleha, qîmeta wê yeka wek wê be. Bi en sawe semene misliha, yanî semenê biqandî çiqasî kiriye bêka biqandî wê perê bike. We yezbehuha ê wê jî serjêke fîhî ey fîl wextil mezkûrî di hîvê de wê jêke ke. Fe in kanet qîmetuha yewmel îtlafî ektere min semenî misliha, eger qîmetê wê roja îtlafê ji semenê misla wê bêtir be, îştere biya kerîmete wê yeka daha baştir pê bike. Ew eqelle minhu ya jê hindiktir be, hesele, hassele misliha, ew yeka weka wê xeletê kesê bike. Tamam mı? Hassele misliha, wê yeka weka wê hasil bike. Kema fi rewdeti ke asliha we leyse fîhima di rewdê û aslê rewdê de mes'eletun musawatî tune ye. Mene. We în nezere fî zimmetihî ma yudahî bîhî ku di siyê min de be ku ez îsal qurban jê bikim. Nego, nego ez ê vêya jê bikim. Ku ez siyê wî mêyî de be ez ê jê bikim. Summa eyyene el-menzûre lehu. Mene. Yek menzûr lehu teyîn kir ku avê ya lezîmehu zebhuhu fîhî ey fîl weqtil mezkûrî, di wextê hîdî de gerek jê. Mene. Fela fe în telifetil ne were? Mene. Fe în telifetil muayyenetu Mene. anîn nedrî eva ku hatiye muayyenkirin ji nezira çû telefê qeblehu di berî wextê de Beqiyel aslu aleyhi fil asah, Asl dimîne li serî di qewlê asah de, ellezî qeta'a bihil cumhur. Çawa yanî Seyda? Yanî qurban sî de dimîne. Yanî ev yeka mueyyen kiriye û berî ku qurban bike ew dibe. Ew çû telefê. Beqiyel aslu aleyhi, Aslê nezrîtî li serê fil asah. Ema çiye telefê? Çû telefê gotî ez ê vêya bikim ma çû telefê got nezrîtî li serê ma. Ew çû telefê negot baba. Belê. Ew ê Wesanî la yebqa çima liennehu eyyenehu. Ê wisa ya xweş e ya. Piştî ku wî mueyyen kiriye feteeyyene. Bû mueyyen ê wexta ku ew çû telefê tiştî ku bide tune demek. Wel ewwelu qale huwe madmûnun aleyhi got de tiştî wî de ye çimkî li xwe nezir kiriye. Yanî ku bimire tiştî wî ji kîsê wî de re ji kîsê qurbanê nare. Mana yê ev e. Yanî ew ê goştê wê bigo ew ê goştê wê bigo hefka tiştê jê. Belê Seyda li vira bes e. A bes e. We tişta re tu nîye tu a matine wê derê belê. Esabekum Allahu xeyrên kesîra.